Sai-sai dengan nine bau isiqin sirup semeniq semame. Mik. Ya, kemben semame, Ibu. Ayo sini. Anu halal kanggo. Adeq jelap tame surge. Sai-sai dengan nine bau siq sirup mik. Meriaq, meriaq. Melalui kesempatan ini, kami pembina yayasan mengajak kita semua untuk sama-sama berjuang membantu agama Allah, sebagaimana Nabi mengatakan, akan terputus segala amal manusia kecuali ada tiga hal. Salah satunya adalah sadaqatun jariyah yang diberikan kepada yayasan, pembangunan masjid, musala, majelis, dan semacamnya. Karena selama majelis, yayasan, madrasah, masjid itu digunakan, maka mengalirlah pahala walaupun ratusan ribuan tahun kita telah meninggal dunia. Wal muhajir, orang yang berhijrah, orang yang berpindah, orang yang, napi ulin para berubah adalah man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang berpindah hijrah itu adalah orang yang menjauhkan dirinya dari larangan-larangan Allah. Maka berubah sekarang. Hijrah sekarang. Dendeq taun doang aran hijrah. Laguq ite pade pegawean salaq kance samakin. Entan girang pelit ie. Mangkin kah pelit. Mun telaku siq tuan guru, ustaz, nem nyumbang. Nyumbang, Ibu. Oh, siap, ustaz. 2000 ya laguq loto. Ndak masalah. Yang penting, ndeq mampu siq kepeng, ape ye isiq? Oh, berembe care kaq besedekah, besedekah isiq pikiran. Oh, tadi ustaz entah mana bangun. Ape kire-kire takaq bantu? Nah, pikiran. Ndeq tao mikir Ibu mane-mane do. Mudah-mudahan tican lancar bangunan tuan guru, bangunan ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Bangunan ustaz mudah-mudahan lancar. Ini bedoe ndeq ngemes, bantu ndeq ngemes, ngeraos jaq enggaq purun. Wah, ndeq mampu bedoe, edaq tam tao. Meni taq besedekah, lalo iraq semamem tame jok kamar. Maeh kakaq te besedekah. Ya, mau bergaul kance sebinian, selakian besedekah, lo. Sedekah boleh pula. Maraq araq cerite ni, Ibu. Tukang keliling masjid, an bangun masjid. Maeh Bapak, at nyumbang jok masjid, aneh daq ie bae kepeng, kesemeton. 5 rupiah ni naraq. Wah, ne leman saraq, lalo tukang saq keliling niki, ape unin semamem, senine nyiken giliq sambel. Mun demak bungkak senine, mun nopong jok kasur, mun goyaken, besedekah juluq ariq unin. Ndaq siq besedekah nganang masjid, nan iaq dalem besedekah. Lah sing no semame niki do beleq lalo pahale niki. Niki sekedar maq salaman doang niki. Bare deme muleq salam semame, siruk imam semame. Deme mau siruk kan. Sai-sai dengan nine mampu besalam kance semame, mubin siruk imam semame, tampuniq dose 2 taun. No, Ibu? Mele, Ibu? Ini mun tuan guru dateng jamun balik belah nime. Mun semame dia bare. Dah. Padahal den taun itu paling beleq berkah tu. Ini semame mun macem tan adoken. Bare demem salam, sekedar cium doang. Bibi misin cium entan ini kending disin. Kecup diman semamam. Cium tampuniq dose 2 ta. Ya, mun parak bejoraq base Nabi niki. Sai-sai dengan nine bau sin siruk muen. Muen semamen, karing niki baruq ime. Bau sin siruk muen doang, tampuniq dose 3 ta. Jage mbah re bapak, jangan dia mate bilin-bilin mue. Niki malik paling hebat, siri lui. Sai-sai dengan nine bau isiqin sirup semeniq semame. Mik. Ya, kemben semame, Ibu. Ayo sili. Anu halal kanggo. Adeq jelap tame surge. Sai-sai dengan nine bau sin sirup miken. Meriaq, meriaq. Apa bahasa pelungguh menu? Waalaikumsalam. Tongkat. Atau tekel listrik. Bau sin sirup miken doang semamam tampuni dose dengan nine 7 taun. Aneh, 7 taun telang, Ibu. Oh, nyalaq tiang ndeq bedoe semame. Laguq ustaz tu nini bunuh muri. Ongkah lamun ndeq bedoe semame je. Maren semame dengah lem kelonoq laun. Dakaq-dakaq meni-meni ibu pahale beleq tu. Ya pun dengan nine nu luar biase, lamun bau taat jok semamaan. Adeq naraq perubahan tentang ngaji nu. Nggih. Oh, kegenem ngaji senine engkenani, mudah-mudahan engkah girang sili unin. Mudah-mudahan engkah girang, ya ampun, lueq dengan nine tame nerake girang petelang jase semame. Tutu ni becerite tadi wah tebing kepeng semame, padahal semame doang ite kepeng. Ya pelueq dengan nine tame nerake, girang lalo empetelang jasen sema. Maran unde luah dan tak anggap semame ne. Memangkin berembe care maq pete rede, berembe care maq boyaq pahale beleq-beleq. Ite tuntut rede, mubareh demem dateng gede, ingga sisi musiru. Kenal kenal sampai subuh. Seberat doang, tambah sirup 7 taun dose telah. Apa lagi nak sampai subuh? Araq semame niku. Weda kayu ibu. Begaq lah pete pahale ibu. Laguq masih berangen merariq, merariq ibu nggih. Begaq lah pete rede kena. Rede semame, rede pelungguh tiang tame surge nah rede semame. Laguq mangkin syarat saq empat dengan nine adeq tame surge, ayyuma imra'atin shallat khamsaha, jagaq sembahyang saq lime waktu, kuat tem sembahyang, laguq semame mekor nyembeng bilang jelo ndeqman solah. Aneh. Mangkin taat doang leq semamem, seneng doang semamem, bahagie doang semamem, sembahyang mendiq. Salaq temasih. Adeq lengkap. Wah, napi aran niki? Ayyuma imra'atin shallat khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at ba'laha wa ahsanat farjaha. Numpat kunci ni mele tame surge. Sembahyang jaga, puase jaga, taat leq semamem pacu, malik jaga ruen aurat. Mun sugul engkah ndeq bejilbab, semamem endah tegur entan ibu. Ndeq pinadean sedine lemeken bape rampe ndeq bejilbab. Ai, Masya Allah. Belo meren unte ruen kebilu ne. Cuma jetegur entan, ndeq kanggo aurat bulu no. Cuma tergantung leq mane menjerih. Bulu. Sadun doang, bodo bije cewek ibu. Tegur. Anak, ndeq kanggo anak aurat, membuka anak ndeq kanggo tesiliq. Laguq noaq, ande memo hajah misal, ndeq mele mati, talon loas. Butuh hajah jadi mele mati. Dende saq ndeq tegur neno kena, lemaq pelungguh tame surge, laguq anak kem tu terurut siq anak kem. Ndeq mele aku tame nerake inaq unin anak kem. Yo kembe, ndeq moh peringet kelaiq baun dunie, meno masih sebiniqan. Ndeq mele aku tame nerake unin sebiniqan bapaq. Kembe made mele, ndeq moh tegur kelaiq dakaq kendeq bejilbab lemeken. Pelungguh tetuntut. Sampun jaga aurat ibu bapak nggih. Silaq ngiring tutup aurat, adeq te ndeq mauq laknat. Silaq ngiring tutup aurat, adeq te ndeq mauq laknat. Celake leq akhirat, dengan girang buka aurat. Celake leq akhirat, dengan girang buka aurat. Ndeq jamaah bini doang, bapak endah. Jadi lalu ngawis siaran no, celana bontong no, gaduh ne. Impung penggitan apa-apa, aurat no, bapak. Suruh jari khotbah Jumat, beselana konteq buruk. Suruh jari imam Jumat, suruh jari kiai, tu gobok, demen lalu ngawis celana konteq purun, pase. Kah piaq ji khotib no. Lagi nak jari imam, dan kanggo jari imam dengan pase. Selalu-selalu konteq, aurat terbuka. Apa mbe aurat dengan mame? Poset sampai jengku. Nunjuk kata aja ndeq, lalu kurang sopan, andeq tak sembahyang, ndeq bekelambi. Ibu-ibu mbe aurat, kecuali muka dengan telapak tangan. Saq due niki doang kanggo buka ibu. Mun saq no jaq wajib tetutup hukum selapuq. Wajib. Nah, yang mun sembahyang inaq, engkah ndeq bekaos nai. Nggih, mun sembahyang kembe, demen sujud niki bareh. Penggitan nae. Saq kaos nae kadu ibu nggih, beli laun kaos nae mun ndeq bedoe. Mun ndeq ada kepeng, bareh tiang ngebeng 1000. Angkat rombok no malik. Beng 1000. Aden kena cara sembahyang ibu nggih. Sembahyang niki luar biasa. Mun solah insyaallah. Solah salah. Salam salatullah salam ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Apakah nduk mangan tengari, kando pakis beragi bawang, apa tanda umat Nabi pacu ngaji, pacu sembahyang. Salatullah. Halo? Apa, Jak? Apa, Jak? Masih. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Pataq tenggung siq pare bali, bawaq edang taoq kendole, mun betedung siq lampaq ngaji, mun berendang tame surge. Amin ya rabbal alamin. Pataq tenggung siq pare bali, bawaq edang taoq kendole. Mun betedung pade lumbar ngaji, mun berendang bareng-bareng tame surge. Mele tame surge, Ibu? Mele? Belian, unik kena mele, mun tedung mele, mele. Jarang mele ajaq, araq anu. Maq paran jaq mele, unin bain kemurin, unin nangis ya. Mele, nggih, mele. Laguq adeq buktiang isiq rage awak. Buktiang isiq amal ibadah. Nggih, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Nggih, sampun niki dewek atur tiang. Kurang lebih nunas ampure. Ya. Lentak kebalik. Nggih. Lemaq mah. Malik. Katu kebalik. Lemaq pidato malik. Setun kebalik, insya Allah di lain waktu sambung malik. Yang penting program tiang mangkin Nggih, masih araq kesempatan di nggih. Masih 10 awal bulan Muharram niki masih luar biasa. Lueq macam kesunahan nanti beliau-beliau yang sampaikan. Di antaranya sunnah becelaq nggih. Kira becelaq, Ibu? Nah, becelaq-becelaq mungkin. Dendeq saq meren meong garong lalo jaq. Saq solah bapak nggih. Bapak endah sunnah becelaq. Nggih, becelaq mungkin. Napi endah saq anjuran temangkin? Besedekah jok anak ya yatim. Bedoe anak yatim tegedeng, Ibu, di gubuk. Nah, mubareh demen mantuk, kelinang kepeng pada-pada 50. Mun araq, nggih. Atau mun edaq iye pada-pada 5.000. Atau edaq iye mana-mana pelungguh tiang bau sin golang ulun anak ya. Sai-sai bau sin golang ulun anak yatim. Sekedar golang mendoang ulun, pire saq kelueq bulun anak yatim niki, iye kelueq malaikat adoa pelungguh tiang. Nu yang pun berkah mulia anak ya yatim, ndeq kanggo sili, ndeq kanggo empuk, napa lagi nggih. Niki berkah. Ya sunah-sunah. Sunah tendah pelungguh tiang mangkin awal bulan niki puasa sunah Muharram. Bau ndeq mampu leq tanggal 1, pada-pada boyaq lemaq tanggal 10. Adeq tidak mengikuti caranya Yahudi, adeq tadi turut cara Yahudi ni, Yahudi Nasrani ni. Berembe cara? Pelungguh puasa leq tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11. Adeq ndeq pada kance dengan Yahudi. Lamun bulan tanggal 10 doang atau puasa bulan Muharram niki jaq pada tu puasa dengan Yahudi. Dengan Yahudi masih puasa, Bapak. 10 Muharram ni. Ya, tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11. Lamun mampu saq telu jelo, ane lamun ndeq mampu telu jelo, jaq tanggal 10 Muharram. Jatuh lemaq insyaallah jelo Kemis. Tanggal 10 Muharram, hari Kamis, 19 Agustus kalau nggak salah. Nah, ini kita lewat puasa bareng-bareng nggih. Ada darah manfaat nggih. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaikan ada manfaat barokah. Dan malu atau malik ngaji. Ini juga tahu ini lagu nggih. Bagian niki Al-Hidayah. Al-Hidayah nggih. Ya, tentang ngaji leq maru kebetulan kesilaan wi. Leq maru niki sekitar 4 nggih. 4 leq maru. Ini niki pertama niki Beber, lanjut jok niki Renteng Peraya, lanjut jok niki Bodak Muntung Terap, malamnya tiang nyiwaq niki leq Gemang Puyung. Nggih. Nah, niki hadirin jamaah, mungkin hanya itu yang dapat tiang sampaikan, kurang lebihnya tunas ampura, beribu ampura, maaf lamun araq tutur hilap bahasa saq ndeq sopan, saq ndeq bagus, saq salah, niki dateng leq dewek pribadi. Laguq lamun araq saq kenaq, niki dateng leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jaq mampu amalan ilmu napi saq mauq, yang penting pelungguh tiang sampun polih hadir mauq ilmu. Tiang tutup siq cerita terakhir. Laeq araq dengan mati, Ibu, dengan nine mati, tegitik siq malaikat, tegitik siq malaikat. Laguq ndeqn bau, ndeqn bau bakat siq malaikat niki. Kembeq? Muen becahaye. Mengkilap cahaye muen. Keselaq malaikat burung ngempuk. Nunasang, "Ya Allah, sai panjak seni, ya Allah, deme kempuk nengkilap becahaye muen. Keselaq kisi." Oh, napi manik Allah Ta'ala dijawab, "Itu panjak, ketie panjak, leq baun dunie, gendeng ngaji laguq beselanggah tumuri sambil tedem." Allah, berkah dengan ngaji. Tedem doang masih mauq, apalagi maq serius. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.